Antes de comenzar con el video, me gustaría que te suscribieras al canal, ya que con eso me ayudarías para poder seguir trayéndote nuevo contenido. Sin más, que comience el video. Mientras millones de personas en todo el mundo se encuentran en cuarentena por la pandemia, varios usuarios lograron captar un extraño sonido, parecido a una trompeta proveniente del cielo, lo que despertó una serie de teorías sobre el inminente fin del mundo y el apocalipsis. En los videos difundidos en redes sociales por los desconcertados testigos, se alcanzan a escuchar un misterioso sonido desde el cielo, algo parecido a una trompeta. El extraño suceso generó una ola de reacciones entre los usuarios. Algunos identificaron el sonido como un anuncio de la llegada del fin del mundo, remitiéndose al apocalipsis bíblico. Otros aseguraron que se trataban de ovnis. Sin embargo, científicos de la NASA han explicado en qué consiste este curioso fenómeno, y tal parece que la realidad dista mucho de las interpretaciones apocalípticas. Los especialistas explicaron que en realidad se trata de un cielomoto, algo como un terremoto sucedido en el cielo. El estruendo se produce cuando las masas de aire calientes y frías chocan en el cielo, a diferencia de los terremotos en la Tierra que son causados por movimientos de las placas tectónicas. El científico David Hill del Servicio Meteorológico de Estados Unidos detalló que los cielomotos pueden suceder en cualquier parte del mundo, causados por fenómenos tan diversos como el golpe de las olas en los acantilados o la caída de un meteorito. Este suceso es más frecuente de lo que pensamos, pero en las grandes ciudades, llenas de ruidos por lo general, no se alcanza a escuchar. Sin embargo, debido a la cuarentena, la contaminación sonora ha disminuido bastante en las ciudades, lo que explica por qué el extraño sonido ha podido ser captado en los últimos días alrededor del mundo. Aún así, un fenómeno bastante curioso, que muchos adjudican a las trompetas de la llegada del fin del mundo. Aún así, tú tienes la última palabra sobre todo esto. Espero tu opinión acá abajo en la caja de los comentarios. Espero les haya gustado el video, si les gustó pongan su pulgar arriba y no olviden suscribirse. Así YouTube les avisará cada vez que suba un nuevo video. Dios santo. A la madre.